wabarakatuh. Kita lagi nyari jalan, nggak tahu jalan menuju air terjun. Sungguh melelahkan. Dapat tak jalannya teh? Mana? Hai. Melelahkan. Udah betul kah? Mas, Bang. Aduh. Dia pun nggak tahu mau apa dibilang. Jadi? Benar nggak Bang? Tapi banyak bekas sorot kan? Terus juga suara airnya udah terdengar. Ini ya, nanti naik ke atas itu, Pak. Mungkin parkir di sini kali, Bang. Iya, parkir di sini. Ya udah, Bang, masukkan jakpak situ. Parkir di sini kah? Dia pun nak tahu, nak coba ya kau. Ini kakak kita yang satu lagi nih udah hosa-hosa. Baru ganti ban. Dia masih enak ban itu. Jeleknya. Mana air? Wih, gila, habis bensinku. Halo guys. Boleh juga, guys. Tapi suara airnya udah mau kedengaran. Oh, di atas. Alah, mau mati aku. Kita lagi sesat guys. Capek. Aduh, hai. Masukkan aku, guys. Mereka ini juga mau guys. guys. Ya Stefan itu. Udah kemana Dia dia? ke rumahnya kali dia tuh. Udah tidur dia nyaman tim air. Siapa? Pengajarnya tuh. Siapa? Kalteng itu. Kasir kalteng itu. Itu. Matikan nanti itu ya. Dia yang tahu jalan kan? Hai, Pak balik, balik. Udah yuk. Bar itu kemana? Tak motor kalbar katanya. Pak motor kalbar katanya Iya, nggak rusak apa-apa. dulu bikin katanya kurang asam. Bikin nggak gitu taruhnya. Parkir lah, Pak. Motor Pak Pau lain. Yang mana yang jalan? Ke depan itu, di sini Udah, ya Bang, bisa. masuk depan lah parkir di situ. Di sini, Bu. Biar aku turun. Belum nyampe juga. Kami masih istirahat. My trip, my to kick. Nggak dapat air terjunnya. Nyampe guys, terlagi nyampe guys. Orang-orang pun belum pada datang. Ha? Salah jalan kali kita. Mana? Air. Belum. Lanjut G. My trip Marsili lele ya. Mana bisa? Motor itu diangkat. Aman kah motor itu? Aman lah kali Kak. Hutan. Tahu deh. Paling merdalam mulak. Mama teh. Tenang, ada traveloka. Wis.